Lungdamna Lai Siangtho, Luka lian 9, a neu 18 pan 22. Khatvei Jesu in thu a nget laitakin amah tawh a nungzuite zong om a, amah in amaute kiangah, "Mihonpite in kei kua hi hong ci uh ahi hiam?" ci-in a dong hi. Amaute in zong, "Mi pawlkhat in Baptist-pa John hi hong ci uh hi. Kimkhatte in Elijah hi hong ci uh hi. Midangte in tanglai kamsangte khatpeuh hong hing kik hi hong ci uh hi," ci-in a dawng hi. Jesu in, "Tua ahih leh note in kei kua hi nong ci uh hiam?" ci-in a dot ciangin Peter in, "Nangmah in Pasian Khristu na hi hi," a ci hi. Jesu in hih thu kuamah kiangah a gen loh nadingun a nungzuite khauhtakin thu pia hi. Mihing Tapa in gimna lianpi thuak ding a, upate, siampi ukte le Lai Siangtho siamte in amah nialin that ding uh a, a ni thumna ni-in a hing kik ding hi, a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa hong tungah phatna om ta hen.